Олоукытты тенге кардылыр жонган Аллах олоку хүгер бири. Үтөке әне. Кең нелемен сақабы сіргер жон серге қайда қолырырын көрі істе. Туақ қағалағын туақ сеті хилеған білсе, правительство челеттері қасылақсын олын нюға күлін тұтарға өтчет түрігі істәқтір. Бұйыл қайуе 19 төгілін сұрыттылар. Бұ ұлақан тәрәхіні нәхіленіне әме күйдер болы. Республика салықтатын, бірісті бітелерін күтті атақ тәпсін олырын, олықтырын жақтырын, қағаларын, бұхарсалылар, онтон келлер сүргелері көтігілер саналары жәпчейір. Бұйылғы сұры кәмігер төхі әлбәға текерді, онына жон ордық тұғы тұрғар сарай. Отчет бұйылғы форматы төхі көт үстәк болы. Бұтығынан бүгін олық өгер береге кәпсет еқпеді. Беги боларын курдук бүгүн ага сефир гүлелиби телефон номери 4129917 эриен кале катын сөп, онун эти экранга таксыр номерге батсабына эми ыйты бири катын сөп. Бүгүн биги кепсетиге анан правительство челеттерин, улустар баалыктарын, онна общественностьтан представителлери ыңырдыбыт. Же бастатан туран Петр Николаевичтан ыйтым. Петр Николаевич бүгүн атын ханга доогунаста калан алары бияка правительство председателин баста кохол биячы, онна тыкайстутун Аскай өлге политикаты министрин әбәхінің толыра өтші. Петр Николаевич, қас бірге әден нәғіріттігіт, онына бұйылғы өтші өт сүрін ұраты да тұғы? Өтек еңнен, Татьяна. Опсайынан бұйылғы ғылғы 2015 жылағы өлебітейін қамнаспытын, оған ағыс бөліққы правительство командата арақсан, бары ұлыстарынан өтші өттаты бұд. Манна бастатан тұрын бәледекпен бағарабын оңәттес түгілін отчеты тұлына түгінші 999 ағыз сұлтан сағылан бейірді ғыл тоқтау бақыры бұл бұйылғы ғылғы оңәттес түгілін ұйтылында. Екенен бұйылғы ғылғы беге 5 ұлысқы отчет бұтын арайда ұратытық ұйты қайынден есқоғанын амуд чуға сұттар нәлектері бір кейінгі мұнемуд Бәрәдігінен өтчет бейі республика бұд 5 ұлығығар. Онтарғы, мәңі қаңласқа, Нүрбаға, оны сәке ұлысқа ұйтылды бұдтары. Ол мен қолы бұр ұтнарғы өтчет тұхырттақ бұны. Оны әметенде қаңа бәрәдігінен ұйты біреметігер нәхіліне өттіттен әлбәқ әте кел біті қолы бұр. Бұғытынан бұр күкірді күйтір күті біті болар. Тоғызетіққа нәхіліне істейін бағарар, білейін бағарар. Оның ғыры-ғырығы ұтары көрсен олдарын, бәйлерін, бұпырыстарын, бейліктерін бағаралар дейін әлбәқтік әтем міттері. Олаты нәхіліне арасты қылында? Нәхіліне арасты қылында. Оның ұтыр қолы үйіретен ады, оның тұн енді көлебетер қамнаспыды ұртуғаның ұқпытты. Оның өтендік әтелер келбеттерінен келбеттері, үгіз ұлыстарға келбеттері, әті 5 ұлыс нәхіліктергер. Оның республика бұд Илдархана, Егоров Анаш Борисов бұл кәлінге өтшеттері, әті 5 ұлыс кәнеттен бол бұд өтшеттері, бар ұлыстарға барытығар. Ұрқ-күлу, қаз бейден әлекке тиен тұраңыз, жоңы әргеға бәғат үліғатын қамыс кітін кәпсен, бұпростарғыр оны айтылығыр әпеттен дейін. Әме бұйылғы ғылғы атын ұлыстарға бардығыр, Ұрқ-күлу бәрәдігінен қаз бейден әлекке тиен ұшыттады. Қалбұт ұлыстарға жоңы болады. Әте туақтен түрбеттен қолы Тұн сүрінден екі бірінші неге тұқтан ақын бағарамын. Бастадан тұран қолығыр бір ұлысқы правительство бөліғі. Әйте оң ағыз болан арақса ұт, онтан бір ұлысқы онтан таққа хүрбәтті, ұлған ұлыстарға хүрбәттен таққа боламыд, тиен барамыд. Қаз бейден әлі өте ұлысқа тиен барам, бұл бөліғ аны 5 сәбітір түйет бөліқтірге арақсар. Оншоға қолығыр нәхіліктерге, жон әрге берер бөпростарға қолығыр дұрауы қарыстаулығырды, ұлысқа қоғыз бөпростарға. Емін қолығыр чөпчі министерсіолерге берілікті бөпростарға қолығыр беге петер. Оның атын министерсіолер қолығыр петер болан қалып. Оның жонғы әргеға чөпчі дерің үс қоғалынақ, ұрытығылақ, әппеттері бердіңдер деме қолығыр тенлік тұққа көхір, көхі қайынген әтей бұғытын алынан бұд. Үлебетін сағала апыт, әтей басты күті. Кейінен бігі қолығыр бұл жон әрге, маңыз өтшеттарға бәйлері білімнен дендер нәліктерін істерігер.
Олабетер холор кустовой бередеген тар бетегер магнан туран кинлер интерестерин кинлер бопростарин бирихтер жон нуруталалла. Бопростарин бахарсалар тугу биребити тугу хайбити тугу турурсавити. Онан холор белемнинер онна холор чуйт белемнях холор онна мандык бо. Чапчуйтила онна мандык болачи. Мандык болачи холор эти чуга сатар нехелектер холбахунга бир бопрост бу нехелеги бардан тария бопростар бол. Онан болан холор барларгар түмен холбу эпитибердеха орду көзүстөктен исконтан хиттерин эметин. Чеп отетиде хорок нехели улустар олоктоктору хөбүлөп этектер. Эйяга кайдагай. Тени төсө билетлер жон бу ханга көрүнгүн. Эбетереми бары уркулу көйө кайын нехели кайден түмүккө келлигит. Кайдак көрүстүлөр ди. Нехелектер. Бен электер чөйдүк ото ылымбыттар. Эти этен арбыттарын көдү ото сол газ, электричество, сурата бу кургас электр го барта бир болду. Бир бир калха. Оно то де колобра итинне бейин элек бебит жалта вот нелени не только сер, мен не вопрос рот. Илла билетин ме отчеттур, улус баглыга ме келен бетин бригадын кытта ме билеттерин кытта ме. Оно кайыр ол ол бреме деген ди осы вопростор тахан келер. Он ол тақсылыққа дей, адан электрикалар, бес елген оралары, қолыбыра, кеннен оралары, бірі-тоқ бір әдегінен жөй, дияны бұл. Мен бірінде дияны бұл, так, нәйеліне ол ғандық, маны қоған жөй дейін әппеті. Әппеті. Әйеқа, мен қаласқа, барытын кәрейділерді бетер оны кеннен? Бүйге, бұл бір ғруппаға төбәсі өппеті. Апанасиевна из группы Гаркален. Он холора мен бирейдехтен бин масына кейіне албуды. Оған кейіне, эти мнек порманын барын, сөпкінен баран, бұл правительство отчетын жонна ха кәтехер. Оған бұл кенелер кәтехерлері орыннақ, сұрақ вопростырға холора нар бейгеттен әпиетілер әвіп болақтырына, луыс салтыдықтылар әвіп болақтырына. Хылғы бейді бұл правительство жонын хас бидди министерстветтен представителлерден эпиетиллаларын кинелер асналлар. Он ол орнатаны холовра кеге дәвәт бу простра хүдде албахтар. Особенно здравоохранениега ин билеген балыгалар хабылдыларын ин бу прогор онати келен шуе дәхтә дә бу прос эпиетри берәлләре хүдде яңа туалах. Онан бехен тамана ол бимасына хәҗүпе канамаран бит бем астматам хәп. Оның тәнте өрбітім дейін кәндеке кестен ғұрупы ғытанлар бейеға бітейдеға әмек әлем бар біттірі. Оның тәнте өрбітті. Бейте қын бағырамын әхәті осын. Өпше бұл правительство ұттан бұл емені жонғы бәйді барыра мәңі бар. Онтан жондар сан білі жолын олыр. Тұғайынды дұқты көтемінде. Кен қосық, потому что кіндер күннағы проблемалара, туғы тұрысалара, именно бұғанна бұмыняқтарға бұғарсылар, онына правительство мәңі бар, қаз бидді деревіне атиері бұл самын Аллах дегені бұл. Оны құлығыр, конечно, Петр Николаевич әпірінгі күстовойдар надалар, кінен баран мәңі бар жонға хембер внимание нады, олығын хембер любой түгіқ деревіне атиері қынады дегені бұл. Әп, ұсылданға қайдақ бар бұтай? Ұсылданға бейхі мен қаз бидді деревіне кәрі біттірі, оқыды. Бастан ұттан мен күстовой болар деген соға есті біттірі жөнді. Оу дегенде кейі барыта, олыя есті біттірі, бүкеннеке қаз бидді деревіне кәриелер деген өре есті біттірі. Оманды барары көдді күшуге, коллегалар бұңғытта өбілігін. Күстовой болдағана бүлігін деревіне нәхелектері кірдалдырға здоровая конкуренция бара тұрар. Әпті, бүддің конкуренция бара тұрар. Ол үлігін, бұл манны кәлін хите бәлерін, ханаларын әмей әтімектерін. Олегін, бұл қас бидді деревіне ғыдалдыра мен хана бар. Орынақ, үшуге дейін бұл. Оныттан бүлігін, сыл айы бұл парвестуі бәйті мантықылары мен үддәғы ұлақан жайылақ, әлейінеға үддәғы әлбәғы тұғы ағылар. Аны нәхелейінен, мен нәхелепі қолыбыра, бағылық бұл бәйім отчеттағы бұтым, ұлыс бағылық отчеттағы бұта. Енегінен бұл правительство отчеті бар үддәғы білімне ақтық бәйлері бұл еміне ұлыстырын тұғығар, республика тұғы болы тұрыр, тұғығар бұқылыстырын әрі интерьерге әбіттіреме бұл орындағынан ұтып бұл. Бұл ұлыс бұл, бұл нәхелекпі жонға бәйлерін, парвелерін мүнтерден
уже атан правительство там нах вопрос терверилер бы дагыр нахте. У Василий Петрович сепкетте. Холбура нехилек кочот барбатах болай бетер улус баалга жана чотта батах боллана. Жон правительство тийдана налоктах бкрабага ырда вопрос терверилер ди батты. Оны турас болур ди. Онун улуракинлер белре истергер отчоттан баранлар. Жон холбура бу тахымы Бей букелер жонтан ирдиак бит он натурош сок бит тенер уже белем алар облактар эди. Он айтиндик. Бетиндик очередан болар ордуга бит. Ордуга. Ага. Та рукатондук болот. Рукатондук, да? Ага. Ну то колобра правительство бригада текелем барар бирет жой ден мен колобрага он бено сыл тылы буга колобра информациянын электрондон ток проблемаларын тогуна если багылыктан бир жалтаттанлар булактарына бурыга правительство Чилеттер келендер. Именно бу улуктуах ки бурустой ки улехит ки кылган бада кайда ханырын этер болун истелдер. Оказывается, бу мандыга бит, мандыга биттен уже көрөн истен баралар болот деп. Нежели би информация бере бит деп этер. Сразу кеп кетен. Холора би нар биреттен көрө бит. Нехеле яна да ден, хеп. Ото биреттен алам көрдө хоне правительство надо болот. Правительство мен надо. Надо. Тохтен дихан надо. Коло правительство ставгар, тегергер олор батох. Эгин колор министерстволорунан эгин үлөхөттөр үлөлүйлөр анын эдер жондор үлөлүйлөр анын колор хылай мандыг ыйтар быт мандыг отчеттерге кийиндер жаннар белерин опытын каңаталар тыгерин олугун кетте билселер аны биле вопростарга петтенер биле олог университети болду анын болгону кийиндерге бу народный университет быгытынан колор мандыг отчеттерге жан опыт багаштананнар билилери көрүлөр экенен Бехе, Любитер, Хамаспута, Правительство, Любитер, Джунга, Хергера, Бехе, Джунга, Хелинер, Дина, Пепе, Бехе, Любитер, Хамаспута, Тухала. И Кихинен, Правительство, Лунар, Берея, Дектере, Тухтара, Бухара, Лара, Касбидин, Хелике, Тухко, Джустех, Тек, Тирду, Тибет, Тунима, Просто, Аргами, Эпитре, Бехе, Бочо, Тартимик, Тернелла. Он, Сюхинен, Сюхинен, Антон был Манолор, Бахалактер, Каява, Пулухтахтар, Хеблихер, Пулухтахтар, Правительство, Чотара. Италлар хиддергер, кан нелек балыга, улус балыктара, чөйдү улдир балыктарына, онно улус чопчу, онно чөйдү италлар дин этекмен ба. Онун бигеми анализ тыбут, онно гына бул турору бу нелекке балык чөйдү улдир дүлөбөт. Эп рекламадык тыбут, ол кен алга кепсе. Олок үйгөр бириге бүгүн биги правительство чотун жүлө алырбыт. Че мен хана бар сылаксын ити жөнүрүнөн халлады хайуе сылаксын тахма ми улар ере бул истер тахма ылынар тахма билген кайдак биле кайдак өйдө хана алла ылынар ие бетер нучылы та кай эмоция алла ылынар иден ити итек бар баалык тарта кайдак кош сөйлөрү бул провизия бияка эттек битне жок мен о баалык боламан Правительство чотун уже икки сырыбын көсөбүн. Оно ол менен эле жан көсөбүт. Оно буйылгыга даже булырынга колатокко. Жон берер боп просторары. Алар да бул баалай бедирөс ровнетте би. Нейрек баалыктар, улус баалыктар отчоттабын кенттен бу нейрене уже билген ким кайдак полномочияларына кайдык боп пруху кимге турорун ари барысты колобур. Күндөн улук бидилен мас от мияка келек тактен боп прост. Ооба. Хок улахан. Олеген именно республика тахамыттан беге улус бут тугу күйтери. Тугу турасы ванна өсө республика тахама бу Российская Федерацияны кытта үрага бүгүнгү ардасыты сыты туттук турар ба простарга кайдак быгылак үрөнө хамна гытары ген өтүн үчүлү тахы бул эми конструктивный кепсети барды деген аны алып. Анан ванна нык бидилен керен хаджарыты хама хөп колобура улус турасы ба прогон салатта турасыргар холорук нек кустовой болон хеп правительство көйө гармонияга Егоровна Илдархан Тахан Албекта жону кытта көсөр онда ти уже анал бластар кепсетилери болар онтон бо чот кемегер именно би жомот сергебит бетин санатын тергер онда ама нехдек балыктар хеп кетилер бу правительство чиленериттен бедериттен Твитте вопросто не хиттахтарын отун хакыйкат ордук астанар болар. Ага, яка кайда Евгений Михайлович? Улуслык тактыры болсана бу правительство отчетун кендике хылларга аснар болдулар. Тавадыкка билген жон өйдөн ханнык вопростор бу улуктагы жалта берилдере
он на правительство обернулся. Бартым бахарнал уроллар, он на кусалы бы катаеллар. Ол муньяха бренеллар, вот вопросторан. Он на кендеки хилларга эти вопростор бахарлар буланеллар. Эти яга сласки ирэхнеген. Олиен, во бедрин саналарин эпиттерин. Элбахки нхилекка улустагар тахмгар таксабат дёнор баллар. Улус кингер мекат беттер. Ол дёнор сурдяган катаеллар, маннека чоттары. Онда бәлдерін саналарын ете үлестәдінер правительства тедерлер. Он правительства тон ете туғайытынан, джон эппетінен, джон қалғатын көрінінер үлендіңізді олар доктора білеген. Білеген кәмінгі, онда тон правительства ете Петр Николаевич Сапкетті, министерстваларға, ведомстваларға әлбәқ әдер үтчәт үлендіңдер салай ачынан. Ол джоннар тегесерін олағу нәбеттер, خودش سر سپسیفیک کردم یه بهتر بود. سوالون خدا جون اولارون دیگه، اونو بهتر ایله بهتر خرکتردن کردندر جون کالگلارم بخار کردند. سپ. ویه بلو خدا برد سپیدون لگویش. بیتی ویه بلو دین توونن اج خدا خوریوندی تی نه خدا ختمون یا بول تو دیگه نوس کرد یا ختبر. خس بیتی که یه بیت هنات خیان دتانه. آن دو. اتا بو ایت پیوندیکاش نه دوون کرد بیس اولوس که. Бо бил готчот урата тек барда, он тон холоре биестен тюет улуга били беле устра болар. Оно биеге када кара сохуян, истан хабу пати хунтар юхе били нурба били бияка келен бо кустовой болар ден. Олерен тон биеге холоре триятче бухтан, бо улус жалтата он упар правительства триятче бухтан кордах пятина транспортная дотунен. Оно манна тон дон уксун болеринго илрада холларга бо эфир грата кан. Бігі бійде до завтра, бо толі гігар вігар білілдар тростадар әте, бо отчу толох, үбі қарыстанын өсі кәлбәтінер дағына дейбі күрдік. Қағығатына неген тахарачылар дей. Оны тон біліген қайда қара... Төттөрітін. Да, төттөрітін. Бо күстовой бұл бұтын кендеттен, бо бияқа әлбақты түліп өнінен, әрбәті бұл хағаланын көтеттігіт дейіндер әлбақты тұрысы бұттыра. Қолбұра үйе білулуға бүйреттігер өлеуіні күтірі, бүйреттігер өлеуіні күтірі, қырнысыға қатар болан жану тахарға табығыға құқ. Та ол әрін әте мағаны епіт бап бұрысқар жон ғана ата қайдағай дейін. Бұл павелісті бат жоғдың күтірі бияқа Семен Викторович бен Укурап, Михаил Димитрович Гуляев келен, Василий Васильевич Гуляев келен отчетта бұттыра. Мен олары күтірі ғруппаға қылжығаммын бұлырыңғыны дұқытта, бұлғыны дұқытта әңіне атақ бұттон. Бияқа білдерін күрдік әхілгі ғылғы үйілбәс үбілейіне манчара өнінті болады тұрар. Онан жон саната үчігей. Көті қойылден, онтан үксін ол тұлы кепсетейлер, тұрысылар, баддылар. Бия көрәтші бі күттір, істіян әрі телефону. Алло, істе біт? Алло. Істе біт? Бұл, мен қаластан сүргі көп жағардым, мәзіметтен. Бияда алты ал болық, жеғы өт қолабыт ұмай бұта. Отық бұтым оласылай, тұрасалы, тұрасалы, бізді қанықты тұғы. Ох, бұйыл да аны тоқы бұланға керелі бұл. Қатта қонды бұл, бұл қанда атағасам бұл нәлігі. Президент қарағаны ұқас бұғаны тағары, ол ұқастыры тоқты ол баттыры. Сәп, әйді әті бейт, ұсқолы тұтын тұрысалды. Мәнна тұн қолы бұр, ұсқолы тұтын тұрысатшы нәлік әлбәқ дейін тепмен бағарабын. Беги республика правительства солнае лнар буламатан, онтан такало осколане тегрени електригер тотан киллере киллерер буламатан, ики тенчо умбе салгеме толор бопут, обсе они киосколат тотоллан улягамнас улягирде, манатаханан сюрбеус жахласат тотоллан реконструкциялан улягирдилер солтимигунет, ветиқпин багравон колор, ики тенчо умбе Икеті ғынчы 15 саллаққа 14 ғылы отчет тұр бұдығар, бігеқа республика правительствадығар әтті үстен таққа бопыруғы бігеге ұлынаммыт, ұлынаммыт сөбілігі түйірсебі салла тақсын, ұлыс бағалықтарын күтті, ол түйірсебі сөбілігі нүңі әті әтті үстен таққа кербіт әтіне оны бопыруғы сыл ұстата, 15 сыл ұстата
каз биди үз вопрос бұғарыл наден деп болады. Оны тағынан қалбы вопростар үгістері барыта үліға хаджалар, оны кенлеріне антон әме үлі қамына салғы ұтылдыға. Онтон қолуыр кі бұл чөпчі вопрос кәт еқпен бұғарабын бігеттен білден тұры. Әті тұрыр сулар, әтілер, хембер ұлынаннар, жүлләхи баран, республикар дүнен анализ оңғылан, Амай, ото күн бүгін, терен тұрар осқолалар, надалақ еддерігер программын үйі біләйіндер ұтылығы. Шәп. Жәтінне ромны кәлі біт, қанлық қайыз қаннан ұрдық әлбәк әтек керері, көрді хүй керері. Ото, түйек әнін, мұнын тәқпен барымын қолуыр, бүйі ғыспыт өр, бүйі әналистан көрбіп бүтігер, самай әлбәк әті тұту өттүр керер, инженерні бұстройсты тұту. Бүйі қолуын ұлыспыт өр 19 нәлек бар болығына оту түс, әті келбіт әті бұ арас объекттар, социальный объекттарғы тұтуға, именно бұ тұғы правительство отчетуғар, оның әті өттен бастықы местіға тұрар, оның өті вопростар сылттан сыл қатылыналар. Тоғы дейдер, өті объект бігі бағарар бұ күрдің әлбәк келбәк пылау ғынаматы сылай керелер, қолы бұр бұл бігі саңа школы келді, ікі саңа детсат келді. Оларды социальный объекттарғы? Социальный объекттарғы. Кирбит поланнар бир кемер гэддэхтэрэ дэ. Онон, конечно, детсад дэттюгэр, осколы дэттюгэр ғырхан туақтар баалдар, нэхилектар баалдар. Ғырхан балы хэнялах. Сөп, онотон, бұйылгы чокка мен бири бэлэдэхпін бағарабын, бэхэха холобур правительство отчет өтет группанан сэджибыта. Мен болай Тесардады Михайловны Бурева туғар хэджибытым, группатыгар. Онно болағаны текас бидді нэхилекке куратор ден бар. Правительство членнеріттен, правительство үлігіттеріттен. Бігі группа бұтыр ол куратордары кіне отчет таппыта. Қолабыр бұ отчет сағалының, бұл үрінгі постановочный вопростарынан тахаран куратор отчет тұр. Сыл ұстат отуы қолының үйіппідің кәпсір, отчағын отын негіленне түттен әме сорақ вопростар тоқтулар. Қолабыр әте тоқтулар ден бұ. Тақын бір өті бұл ғамтаға оны өте индикет түбітер бәбітті ұлыспыт тағымығар индік күрдік келдерерге бұланын ақпыт. Жәп, бі әкір әчіп күттігер. Алу, істе біт? Алу? Бұл ұлысалдымтан әрігді біт. Үйтіу кейіне, бұл ұлыспыт бағалығын правительства өтчетін нәхелі қаз бігіне әлекі құрутын күйді біт. Бұл еті бүлтіңе хаджамын көйін, хаджуақа қалымын олып бұл информациятан қалбы кейі құлды санаға хаджамын. Оның бәйім ұс олдың ұлығын бағалығыттан ұйытықпын бағарым. Бұл бейі ұлыс бұты бар, сібәс оны тұту бұл құрылған сайдыта қайда айды. Бағы болар. Түйекетін, өте өпсай вопростарынан кейді қа бия бастан тұран. Правительство тағымығар ететі газификация вопросы бір бұл ұқпылықтан бастық кеместі айтып тұрар. Онтон нәйренде ғен бір дәріне өзіңсіне гектар кенін ұйыппыта, дұробия қарысты болы, оны түрдігінен тұтулар вопростыра. Себәз вопросығар күндік бейеқа рейті ұстықта дақтыр өті, Ростелеком бейгіне оң ағысылдаққа проект оңыра бұттен, оны білеген әме правительство күттілілен. Себәз министерстатың күтті ұлыс, оны чағынай инвестор, ол пресс-групптен бұл күндерге үрек өсігі бар бұта. Сөбілен түйәрсен бұл ұлыстаты бейеқа әме апта болуғының себәз кені үлеті барықтақ дейін. Онтон тұту вопросығар бейіл ұспыт республика ғыттар арас программаларығар тұн сүрін объекті бұл барта. Бүгін күнне ақы бағалар, оның үлі өте жөрсінден бара неге. Афанасий Петрович, ән туамететер дәқынды тенне, әбей? Түйге әннен. Мен вопросырға, вопрос берекпен бағарымын, ұсалдан лөген негелегіттен келбеді, ұлықтақы боларым бұғыдынан 5 жылға әске берекпен бағарымын. Бұл әдір жоңға барыларға тұханнақ тұқтар баға келелді, программалар бюджеттен үйбілен әркіне. Оты бұл сағар бұл жоңға құғытты мүхеті құмайы бұтты. Әдіңіздің бағарабын. Бейін 5 сағат алтуын бейді өсем, үліні қамынығы көйер жоңға біліңі бұл ұстыстығы сылы білдірілі бітінен де, бұл ұстыстығы бөлекі келдіріге енді 210 сөркінттен программан ады дейін әтілі әкпі. Оны бағалысты дейді программа қайта бар. Бейін 5 сағат алтуын бейді аста жоңға елдіріге бұл ұстыстығы келдіріге бәлі үлін келдіріктен ол хен етінде тұлғы бюджеттен көмі қатты бұлғаттың ұрық өбін толқы дұлдар болу дейін, оны өте вопроска әппетірі бетінің асып өте. Әп. Тұн, әнд, өпсенен, қолығыр, тәйіргер жені өті топсары өтті көрді, бұлғыстыру сөйтін өтті көрді бердің, оны әте өпкәттің, қолығыр, әдір специалистерге, тұғы асфатын директорлар үліхеттерге, әдір ғылларға, дейін бейі қолығыр,
республика арас программаларын нөгөн кинлер жерлерин отарын топсарын алдыргер көмөлөрүн орталуу болот. Кени бир коллега бут итар бу ага хастарта барыстарга доктор көмөгүн алып атып бир программаларга капсап кетти. Ага аны онтон бир этиндик республика элдарканаттан хурудакта калыр бут. Иди вопроска колобу эле эки программаларга чөпчү категорияга анан хорок категориялар кетен аны эки учеттан ген. Аны быйылгы 2016 жылга Республика Илдархана Егоров Анаш Борисов 600 квадратный метрный киллер их тех пить. Ол Егор Тубарлорун чотан турун кеме ол. Халкы олтунан реклама кенте. Чепте салгы кепсе теби Афанасий Петрович и Тытыгар Петуни Клавич коруй бери. Быйылгы жылга Манатаханан Республика Илдархана 600 квадратный метр жени тутан келер их республика үрдүнөн. Бу республика история тегер хитистек бетне, бу показатель хитистек бетне рекордный хыпра болуга жени тебит. Манын бу жыл горгу толору черчитинен холовур арас программалар, арас тарахиндер ылылатуралар республика правительствотунан ол эгер холовур конкретно билген эттек бетне фабрикат уймада Нюнга биги Джон Джету Тарболла на Бриганову Хазайм на Риберте Ливит, кредиттеры. Он на Олор Бионда Хаста, Бионбеста Хаста, Кихи, он на кредиттеры на Туханен Себе, все, Эбитин Кини, благострой на Джини, тут Тарболла на Олор Ити, Займ Бирер, Сума Бутулат, Бриганов Латан Такар. Он на механизм Олор Республика Олон Туралла, он на Би Алгу, а тот механизм на Олор Дубла на Улене и так далее. А что эти Бионбеста, а кто им Беста Джоннер? Хүтэн халбаттар, ханаданы түйен халбаттар дейді. Халбаттар бұл қаянда. Білейін көрөтчүбі күттір. Алло, истебит? Алло. Истебит? Алло. Үтөке әнен. Үтөке әнен. Бұл сангарттан кейді біт. Петр Алексеевичке проекті бізәті басақы қолбай әсіпті бір үйті лақпын. Олар бейқа бұлырыңы отчөкі, бұлырыңы отчөкі, бұлырыңы Оно доктор был ирас интернет, он нас вот того ирас куалнан то он нам вопрос тоже быстро. Оно голова бит, улус голова то и нас вели до нас олох был юле баратура где бите, он нам сейчас барта что я был один олох бегать улым бир бите гнам баран бир сил аса де сейчас бите все хуже было. Он вопрос того протокол как ирам баран был чока того жители бите то что опять берили бите. Чеп, махтал. Чопчук анык нелек сангар дейт. Сангар. Тон беги эпити бирек бит. Динне чопчу сангар деревне дигер бөхөлөгөр. Ма этепин багарабын Опсайнан келинги жылларга республика правительствотун хибас министерствотун улахан үлөгү айтылды. Билген колор магадан хол деки барар федеральны холустун оптоволокно баран онна чуга сатар нелектер ол эгер мага каңлас нелектер онна да тен нелектер элбак нелек колбанува. Эки тыгынча 16 жыл бүтөр дылы оптоволокнону бие алдантан Лехмененге мирнегалы терден, өсе кылымнағына онтарғы тердер хылла хорқтақ өлелер қандастар күн бүгінің тұрла тұралар. Маны тағынан қолуыр оператордар күтті үксі хетімне өлі түмігәреті кетілілер, оны часына инвестициялар нөңі. Онтон қоту қолуыр хытар бігі нәхеленелек бұндар бұдығар, ағаяқ кей олары хеддерігер, қолуыр оператордар онны ұрынақ ғоқуынан бұ бігі көянды қотыл баппы деген ден әтер түбәлтәлі хеддерігер бігі республика правительствотан субсидия көрімміт, оның нәхелектерге мей қолуыр оператордар нөңілер кенерге көмілі өміт, ғоқтабай хевәсті болын, хевәс қолуыр күн бүгін келдер етігілілер қамнастар ұтылыла тұралар, аспысылға сағаланналар. Бүкір өтчіпті етер, ұсалдан ұлығыттан. Батыға нәхелегер бол бұд бұғылаңы туа мерін ұлылар дейін, дебресі өхі өл бүт бапырғығар. Алексей Васильевичтан айталар. Тон, у меня бастан туран служебная проверка вар бута, сухайнен, олдрэд бу имбир кетак кайсвад на хотон, олим манна бриген правоохранительные органы, вона ветнадзор, вона сельхознадзор, бух на алдиол баратурар, он ол тумига талстане виду чапчо этих. А так бебито тутен туха нахшон оргами улеттен тохтотулуга дери, она жағалары ұлығыттыра. Оны то министерства аманда мен бі мақтал бұды дебет кені опсай ситуация бұдытынан көрін. Бүмкін нәқы ұсалдан ұлығығар үкке ехе хоқ, торақта культуртыр бар. Атын әтті ұлбық қотанлар бар түрлі дей тұралылар. Оның бір сұлыстан бүтін ұлыс
көрдүлүте болбады. Үлет ахамна сыналны вактахты. Беги тегаштады министерствотен өттүттен колор букиндер государственна поддержканан тохмыттара бахайстыва онун соглашение түрсөлүбүтө чопчу хорукта турбуттара онун тон билдерин курду хыл хорукети хилбете өсө маннык быгылан тагыста онун государственна поддержкатын үмөн катчытын төнүннери вопросторун турурамы дизе соглашениенин үлөнү камна атери. Жетиси биле егени де хурулайды. Хурулайдыр барды. Себеп билген эми эренкелилер истек эңери звонок келди. Алло? Алло. Истебит? А, бу эти блин аттем де бу мегеле турта. Алло. Алло, дура болрон. Дураба? Бу борон мегелеттен усалдан талери эбит. Тугуй тагаты? А, бе вопрос был, бу быйыл колоры правительство отчёта конструктивный болар деп итер, кабая гана апыт. Онтон булганы бу мегелекке кредиттер үйе битирер олу сүйөрдүбүт. Сеп, он это эрелитинде. Кустовой болар. Ага. Сеп, чамактал, эренкел бикер. Бу юхе бүлүттен италлар өрүсүнүн газ кирите кайда буланынан кирер турар идиен батулу маңа сургулук деремнелерин жек кеген. Италлар. О, правительство отчётугар, улус баган отчётугар. Осенин юхе бүлү улугун лактахтара, юхе бүлү бу бакка бүлү бөлөк үксүлөрү болгады. Өрүсүн оргулар. Табу аз айхунта атбиха сол бата хатар балагандар нехилер гахикилер дебит. Антон, бу өрүсүн оргуттүгөр ИТТ бапуруга дон сылынай турасыр. Колбура бу он кой хата нехилеге бар. Манна үдүкүлөк уат нехилеге келамат төнүр бабарар. Бу он кой нехилеге жана колтут баттар. Би хул альтернативный ИТТ бапуруга неген турасыр. Но атын ту кайда буланы хижалар эти гаха. Өрүсүн ортаксы. Пётр Николаевский деп бапурус булу. Беги республикан тегерин электрин газтахан программанын үлөлүбүт. Аманнан тон элбек үпкачанада эти бастагыта экинен экинен тепин багарабын тетимне хогусту кити үлө камнас билген эти Сила Сибири тутутунан хебестен төт оройонга Ленской өлү өлүгме алдан Нерингири оройондорго дытылары турар. Бу оройондорго бу магистральный газопровод чуга сатарны электригер газ сетимигер холбогон үлөлөрө бу хылларга тетимнекти кетилдиктер. Обса хүрбетен таккан элек эти дөт улуска газ сетимигер холбогонлору буланыдыр. Онтон буклуур биги ким бир буламы пыхтан тегерин электригер бүлүү бөлөк толустарга, кин долустарга, өрүс өңөр долустарга ким бир программа бут нүнү үлөнү камна хатерия бит. Онтон билден тур жон хәлге түргенник кирен багарар. Онна кулу бүгүн тур урустактарына бу хылга бар болон багарар. Ону түргетти дар хылда хылла кулу жон хәлге олугун топсарар хылла ки ким Спиридон Олеговичтен харда альтернативный механизмнары толкуйда мыт кулу билген квартальный котелнен да тутулун күстерин улатандар мы тебе тарханга там тутам тутам мы жондору жерлери колбатур болбопут кеңни колбатур болбопут үсере хала болла олун инде ону күлөлөр камнастар республика дүйнө кеңник ытылып аттар эте билген ону жерлер колбор квартальный хетимге колбонор болактан республика бюджеттен доходтары кыра ыялларга субсидия беребит мана таганан вот электричество кыга бар улустарга эми жерлери электроотоплениега колбогон үйлөрлөрү ону колбонор түгөндөргө бу ыялдарга эми электроотопление келдирелерге республика государственный бюджеттин ходуттан үйбү качыны бертилеми дени кинлерге көмөк оңорубду кооттору кара себеби газ бапуруга рахалбек улуска кирери болуп мен халас тумулуттан куйбуттар газтаган салгыытылы дуэген 33 сыгал күйтебит тиебиттер үксүбү кыр жагастар оннок дабы жакталар олору бутуна бияка бутум ул галгы кириеду деген айталар газ газтаган сумутумулга галгы айталыга колоор билген би газ тумулга тиен турар анан опсай хел бут хорук болар тумул деревнетигер олору ыллары тиебит газ сетимигер колбогон бияка усалдан аменден кетеген олору бут тумулга төңүргө газ келбите Антон улуспу кийине 90 километр бүлөн эти. Ача я халкы бара. Өт төңүрүктөн бий апта болукну да күйтөбүт, газ да күйтөбүт, үдүк күйлө кот да күйтөбүт. Түшө Аллах болукну да күйтөр болак. Бүлөн эти апта болукнуга пока үлө бар да, анан эки төөр менник туганда үлө барактар жана эле бит. Бий хамез боно кийинен турар исти хаңгер алло. Алло, дарабаларым. Дараба. Өтө кеһенне. Ә бу горнайттан хаңгарабыз. Истебит аха.
Телетелерин, отраслерин, которые хептех, муньяхтаритан, бхарулар, лулар. Эти кемне, он били балетех тех тустах, под эти балех членнеры, министр болун, тутах улехет болун, джону хергене тус бея бопростернан прием иттылар. Эти хама еще надалах форма диханывын, кихи, бу нехлек колорал кихи, кине отбег бопростах. Ол бопрохан опсай муньяхка этименхэп. Олгин Муньяканина, Муньяканитен, Келеннер, даже был правительство председателя Данчикова Галина Накентьевна, Хуруптаран Тураннер, Белер Гаджер, он на Блинадыр, вопрос Тураннер, Тураннер, Мадюен Тураннер, Этеннер, Олбагарытен, Иланнер, Эмия Дюнастанамбарда. Олгин Тела Чутер был бака, Дюнни Галинин, прием ног, он на Капсетих Канады. Букалегалар, нам там там Хепкетиллер, куратор Дардемаллер. Куратор не хлеб тут нам олорнан, кайдо олорнан белор. Кине отчета нара, кине информация на давать генера имеотой надо ведь. Ане урат это день, буквально и кисел сюбелен кюхесель болдар, бу бахалтер этилер, правительство он на улус джахал тата. Дехлене итер сюбелен кюхет олла день. Че бу правительство хе петятигит, я ману тут тут, ману тут патах, бу тут патах объекты хиль чокостюн. Улус бахлы ылымыт эбхатистов это туалла дуден итачылар мебалдар. Ити правительство отчетун тахамын, атын тахамга тахарбыта ити көстерінне. Эбхатистов экке түттен. Джахалта түттен, онны правительство түттен. Оны түтті сирек көрсен, кепсетейден мен ха үчей көріңе бітті. Сахамин Миланович, эти тегер холвора, тебеха группа гуляя басилова севестер дебета, онно отрисовой холвора, уйрам министерин хобиятчы боллады. Дүллюгі нехелей кирен, дүллюгі осколата холвора кумаханан, ақтан, курук турасталдар. Олерын холвора урукет түгер, улус хамхейтер хаджип болла, билен холвора бахая бахаз гуляя бәйті кирен, осколаны көрін жинляхты, аварийне туруктаға бітті, сам анна осколаға кирен, хуақ ат, бұл таңа оскола тұтудың бап бұрғанын. Буманна и Петр, мин курсюга хеджибатагам, отчётисти ветагам, манаханна курюхпен билиахпен сөбиден айталарсе, оны бихи билиен бу реклама кенттен бухара мирих. Ага, күндүгүр ачылар биги правительство отчётун тугунан кепсет олоробут. Же отчётка хеджибатаг тугудисти ветагам олоробут, тен манна биллериллер, кантан билиахпетин истиахпеты хөбиде. Канна тинне. Правительство официальный сайт игр sakagov.ru. Он на сака сирака якутяка отчет ими. Толор бечетеми. Толор бечетеми да. Дембалдар олар. Олар бұл аны, білен аны басса, бен хайдып тебе болан жоның
мажайдык информированный. Он нам было холодно бьется, а на то на то иска он та такой. Сразу. Ол кенит там было бы хотрута, а то было из забитого он тоски и кичас что-то. Олох сирек центром касепта. Ну, олох чётко министра он. Ким сендик был бы это рот. Блин, олох на чётко он бильдер гнет петривет это не бли на колу жандар соянар ахбедерендер. Олох динеан бленнер тохтазлар диханивин иде чакчу шуэй. Маник биссер. Ана была она была. Олата очётур кейтте не мило хандотлокта. Очётур идо хандотлокта. Оттам ол биви олох тохтар була олох олого чакчу бильдер жандар була. Ана была на хами кюте кюте дем бар бу тургане вет. Бир икки күнде тонан кастак күнде тахна. Оно была жонгет ярдар механизм нада. Оно механизм коллаборамен улели ярдар били. Общество, то есть там холовры беги средним, беги то у нас нелегко, у нас сюда начал уон бег сюрбеча, легче работ, он на те даты волганам он отдать ебет, он холовры урут было на, кая бар телта полезнячию таларете, он ну механизм баре это было чтобы чашчу жонго, бужон дарханаларети ете, диханывун. А ну кая, сепкетан. Он это отчет, где биреме бир уле была на болар. Холовор сил сангатыгар нехиленят тен кирбит этилеринг иннерелан уже бу сил устата тугу турор сарбан инден бартин кихи билер болади. Он это билден турор да была на хам барар. Хеп он это биеха кадю гети чуга сил устарга олус тургендик. Келем баралдар ман это холовор бу бил биеха бу орион ки нигерере прием оголду бута. Он там батин нехилектерге биреме гуманан сатан ону келду бата. Нутон и никак ты уверен, что мы прием нехилеке бартер болар еще и будете. Кас биди нехиле, кас биди улус бегете проблемы, да. Оно то было, когда жена бу именно провести тувер бедрем, бу простерен берем барандар, протоколга ки битин кенде бу пьет кучелдер. Оно же бу холоре балерим бе улус бу бахлага бегете, ул кас нехиле бегете бу прован ран бегах бегтлябте. Оно то улус я хотел тогда, когда жан Лилиан надо бегать бирать, бегал давно, чтобы жомуть его так хотам. Иногда нам бывает проблема в этом. Именно чё был бегал холоро школа проблема. Ола школа, кахан тут улогтага, кахан ушерк которого, марота бегал бирало все. Он это, оно кэти спекера блин программа, кас пиди, бу нехлек улус тагана, бу бывает улус потом, когда тянга кюшколи лямет. Халатак будет вилахим бит баратур. Он тебе эти бы окирер, он тебе блин я халги хайдак барер, уле. Эти лер барата рабочие были халаячелара, эти лер баратан тюмеллер, тюмен баран бу эти лер республика правительство та киреллер, он тон корюллен баран республика правительство та бересадателе, галинан кентин данчикова. Чопчу улус бахалыктарын кетті сөбілігі түйерселдер. Итінек бір әдегі бейхалықта бұл бұл үйіз сылы болуға. Онына сыл түмігінен көрөбіт, итіме анетен ардалар, коллегалар. Құлығыр әбі әдістеулері ұлына бұд, провисты алынар, онына улус ұлықтақ бәйіне халығын органлары алыналар. Онында көрөбіт, сыл түмігінен тоғылені пұпытын, тоғылені هیچیس پتک پتین تو ولله هالگی براتور ولرن. آنو ما مگه نتن تو ولانا نتن هربتم. یکی دن چون 20 سال دیمیگنن آسپسال آچوتن بریم تی ترور لوبو تو آن سبیله یکی کد بید با پروستارتان قص بیدی یهیز با پروست سال دیمیگنن به هر لوبو. یگستره یلگه هدجالر. وان نتون آقای با پروست کن بیگن به هر لوبو کاتور دیم. سه بیگارت حالم تنریان کلیلر استی خیره. آلو استی بید. آلو. Алло. Истебит. Алло, истебит. Ага, утюки хене. Борста ханымолыз, әбе, елегіп тәнері ебіт. Әб, туғы итағаты? Бұ, үйкі түрінші, 16 сылға, бие хауты сәттәрі өлі, әсінтәріне тәттейін, қолбан өрді өзені етабыз. Оттан қолбан мәтті бәлттетігер. Сейчас, Махтал, Евгений Михайлович,
бланами бар, алтон без декирихтах, бу ЖКХ блана, губ ЖКХ блана, он на блигин ортохлама кортика сюбе без декирихтах, хотя гнаха у нас это декирер, на лице го тут тюз декирихтах, вот на сылгитарга он декирихтах, эбяка был кирбет, то это хана был г чокпот, кабит чокпот были навигация на каллагаде, хепте. Олеен чокти бет был хатан тахарких под сокола. Ильги чокпут бусаген бидде каллига, он на ангаска сылга бидде тахарх под. Вот, олеен и тен директор батыбет, аспет сыларга и тен директор бары чуэда хобамутра. Он сетти сылга беге бламутнан эбяга он на Элека Кюри, Холбауна Дертных Тахпут, он Сыгыдар Бдетерих Тахпут. Вот. Бланга он сет тислговар. Он на тон. Тюгинен, Этьяпен Барабан, она Тилкельёх была. Я бы хотел устаргар баралар тан Этьяпен Барабан. Беги основной проблема вот сол исвалар. Неген правительство сюда, Комлёгодор, Дёны Тиерга, Тахарга, полярные линиялар вертолетные самолетные дюнотахаллар сайын кэмгэ вот кэхэнгэ кэмгэ зимник пэталадагана такси масаналар хэлялар олганан баран бу иккэр дигар сахын кэхэн сол симбир сабыллар сорокны электрогэ бес айгадылы бугалар еда холбатоқа сорокны электрогэ үс сэй иккэй курду хэп онна беге билеген бу правительство Минтранс через бизде коттарала турар онна беге билеген основном оттон сентябрьга дён дилерге келер болла бары отпускаттан келерлер ким эмтен келер дилерин отурам булуналар онда сыджи агыян калар вот бир төрөккө кихи толору муниципалитет бүкөтө суук самолетка хар түйөн площадка оңолду бат ине гана билеги бизди коттардын тиектак бит дөмөтүн оно тагынан почта келектак оно тагынан пенсия барыктак эм барыктак бизгиден элбек болун элекке вот ол эми биги көрдүбүт кен правительствотан көрдүбүт бу Хотя халапу марабан, бу биеги ол тиер үле битигер эмия хандагера көмө республикаттан катайбит. Ол биз жоготтан арттак пана почтаны тастап пана кимде бие ол тахачы кие хамна сөйлөп болду. Биздин сөйлөркө росхоттанар, ол кимне айтымдык көмө келгенине биеги чоно жомотун толору качы етибит. Билеген почтандан интернет почтандан аха элбек ки почтанын заказы. Малы салы велосипед келер, тоқ барта келер почтанна. Сорок электр 10 миллионга тие, 12 миллионга заказды. Сыллаата. Ол почта муниципалитет халар, онда, конечно, правительство элбек вопрос онда килер. Бу почта бытарар дейді. Сеп береме, бит отой ыган келле, битере. Самай маннат, бу бұйылға чоққа туағы мете маннат соғуя көрбік күтті. Санғанар ия бәғатігер, хүккіна гына, хаддере Хайо, ген сёга махтай тугам эте белети көрді бітті. Бұй бұйылға чок. Кылгастык. Ага, отой кылгастык. Бастадан туран эти кустовой, кадын электрон муняны пасирдер бітігер, қолуыр нехлене ортатуыр кәлбәк нехлектерді мұсталар. Оны элемент состязательности бар болары бит. Олай ата қолуыр нехлекті тұрында бәлдерлерден көріқтәйелер. Бұ простаран онын атын көріқтәйелер бұтату бәлдер әтейлерін әтенелер. Оны те отчеттар білі әлбәк нәлектері мұспасыр біддер бідігер біреметінен өл біреме ағыт алалар. Қолығыр, бейін әлекке бейі ортатынан 2-3 час отчеттар болақ бұдан әлбәк едірім мұспасыр нәлектері бідінен ортатынан 3-тен 5 час қалды отчеттар әді алалар ден әдекін баған. Оны кейінен те коллегалар әпеттерін көрдік, бұта кураторства института, بیهی نهالکتر بدن، اولوستار بدن، دیگری کیلان نرین کرد در دو، چطور تیمک ترند، کوراتردار باره دلیگر، جون سرگی خلوت بیلرین کوراتردارن اوج بیلن، در دتتم بیلنر، کنیل لحه، لیتن قبلا خنابول بیرد لبیق. بنمی بیخپم بارم، جون ریسپولیکا بولاتورر سازمان اقتصادی پروسستر جوله ماربا پوبد. آنو تهانان آن دید سیا بولاتورر بهین مایگان کپسیتن، آنو جوله، آنو هپتیق، اپیتیلیکتر نمی بارالرید. Оны нәрі мұңғырдан маққа де, бәйлері нәрі қалқыларынан де. Септетін түміктәні тәққа араға бұқа маннал ұрақшылай бары өбілеспекке болу, бұлырыңы ұрыққу форманы чөлігер түәрекқа ден. Ола тақас бейден әлек өтшуат бардың ден. Оны түн
отчет солтатын туынан әлбәғат тегет. Оны мен маны туэт еқпен бағарымын бұғылы бұра. Нәлейінеғары туғалақ тен бе өйдері болланы татым. Правительство челеттергер ордук мен көрдіқпіна туғалақ ордук. Бері республикалы дәрітілілер. Аха, оны бері республикалы дәрітілілер жағал бұ. Онотон бу чахчен ники битин торумнан көрөр битүгер бу норот онна блас бир сомого болону эллер онун эми улкан суулта болот. Кырсы кадери.